Beautiful congratulations to the latest grandparents in town, according to Cutie Juice. My correct correct people dem, no be small thing o. Cutie Juice don come out to come congratulate Iyabo Ojo and Polo. He say dem be soon to be grandparents. Say yes, so say very soon they go become grandparents. Na im people come dey say, ah, wetin come dey shele, wetin come dey kpai? Is it Prisca that is pregnant and all of that? My correct correct people dem, una know say Iyabo Ojo get two children and also Polo follow get two children. Both of them, they get boy and girl. No be small thing o. Equation come go do wetin? Equation come go Balenciaga. All right, to see their Christmas photo, they just divide. Iyabo Ojo son na im hold Polo so for waist. Then Polo daughter na im hold Iyabo Ojo son for waist. Then Prissy hold Oga Polo son for waist. Ehen. So one son, one daughter, na im both of them they get. So now they say that, you know, they go soon be grandparents. So now we no know whether na Prissy or na Polo pikin. But yeah, wetin the blogger write, e write say, congratulations to Polo for soon coming to be a grandfather. Because they say the latest grandfather loading, come put am three love emoji. I hope say im dey aware, because last last e be like say na all this amebo blogs na im go true true divide this country. Wahala. I hope say im dey aware. Hey, this one wey don come casted the girl, you no allow make she carry her mouth tell her papa. All right, so my correct correct people dem, we no know how e be. Maybe things have been done the proper way and we don't know. Who knows? Because as far as I know, I never hear say, you know, Oga Polo pikin don marry and all that. But maybe, just maybe, she don marry. Maybe something don happen behind the scenes wey we no know. Na just how the level be be that. But people don talk one or two for the comment section. No be small thing o, my correct correct people dem. Things dey actually dey sup. Make we see wetin country people talk for comment section, as many people don dey think say na Priscilla. Make dem laugh. First person say, who is pregnant? Second say, is Prissy pregnant? First here say, step granddad or? Next say, children are blessings. It's awesome. He's alive to be a grandfather. The third say, cute, repent and tell us who carry belle. Then the fourth say, na who dey with belle, eh? Next person come say, OMG, don't tell me say Vanessa don carry belle for clients. Then person come say, who is client again? Come laugh. Wahilja. All right, so another person say, his son don knack person belle. Iyabo reach to get grandchildren. Congratulations to her. Next say, no wonder VDM talk say make him go do grandpa duties. Beautiful congratulations to them. Yes, so a child is a blessing. If na Priscilla o, if na im daughter o, if na the son o, or this other guy, anyone at all, you know, pikin na blessing. Even we, the online in-laws, we go still join hand celebrate with them. Na just how the level be be that. All right, so my correct correct people, I wan drop my mic loko. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.